Nkosi Shaka kashayeki umntaka senza ngakhona uShaka ngiyesaba nokuthi ngishaka ngoba uShaka kwakwinkosi yasemashobeni uteku lwabafazi bakoNomgabi abebelutekula behlezi emlovini bethi uShaka kayikubusa bethi kayikuba nkosi kanti kulapho ezawunethezeka khona umlilo wobuthethe yebo kaMjubana umlilo wobuthethe osho ukuba nguhangu oshisa ikhombe eyisehlebeni kwaze kwayikwasha neyisemabehlana inkomo ekhala emthonjaneni izizwe zonke zizula ukulila ngoba izwe mdutshwa basoyengweni yezwa kumanceneza engwakwakhali okhangele ezantsi namadumelo iinkomo zawuzihayo zamlandela yekwalandela ezawumfongosi ezayisengwa indiki kwangena kwamavela ungangembe lamabele engakadliwa ungangembiza amasongololo bampheke ngembiza ebipheka amakhosi akwantombazi kavuthusha kaqengwa wayilanda inkomo yayilandwe kumakhedama kwabasekhabonina izulu lethu menhla komuzi wasekuqobekeni lidume lathatha izihlangu kwangesi.